Apor padi. Nanglitum kadokave ta ingni iklam. Nanglitum la jekhen kalipi atum an setame, mo-an de nanglitum chipi iklo mo bom atum. Ilitum ilam theban karju seloi lonang, lapen ke democracy aron bang ilitum alon pon lonang, lapen ke peacefully kami ilitum pon lonang. Lasi neli, tuni tuni kono sampai pen, lapu kibo. Lapu kibo, sampai kita mo. Antum Ingti Kathar sar aphan ajoksi kopine pulo tangte, alangli aphrang kangkarjap pen, bili buli kechui aphan sitame kachesik apun. Mo nelitum lo, kamuhet jong pen neli nangkethan bom aluhi, alanglitum sitame nangle-etlo, alanglitum kethan along sitame nelitum arsam jim pen nelitum lapuson isi kepathe bang. Lasi, ilitum ajan noi sitame non abangke, la mei abangke kepejut serak si kenangpo, sitame ilitum aluhi kevangpo ajoine pensi, ilitum mei abang asap tu kating pachetlo, lasi non ilitum aluhi sitame nangle-etlo, ilitum kachinghon nei, tongnam kachethang klong, Karbi akhei aphan, ahem ari chematha thepin pen, ahem ari chelangle pin pen, khei aphan karjap thip, pini arni alanglitum long walk kedam pen, kechum ave, kejun ave, keduk kesung, kelak, chir kelang-it, lake alanglitum si chechinilo don atum. Ilitum chethandun joike tahai mene, ta kesung ke, kesung long tang abang si chechinchotji don atum. Kepho long tang atum si kepho alam chinichotji. Langbung alam chini tang atum si, langbung alam chini aniyom abang chinichotji. Lasi neli padingdelo, non abangke ilitum kachinghon nei. Akai Angtong Ingti Kathar sar, alangliphan si neli puan aphrang an kachohang ponji aphan si choningrilo lapen alangli alam le ilitum ingsamjin pen arju pon lonang lapen alangli aphrang an nanglo pule kete, batai si ase kete pen bichar pen. Lasi neli apor padingde pin pen ilitum kachinghon nei, akai sar Angtong Ingti Kathar sar aphan si aphrang an kachohangji aphan si neli choningrilo. Lasi alangliphan abangke thangnat pimove, kachesong a-platform pinak pusi, lake kachesik, mei meeting lake formalities abangke ilitum damne-detpo, lasi la, Karbi aman pen kethe parpik, sera puhu pen abangke, ilitum chesong rapet kadokave ahin sumi pensi, alangli ahin pen, mate neli ahin pen, alangliphan arvak. Long live, long live! Long live, long live! Zindabad! Zindabad, zindabad! Zindabad! Zindabad, zindabad! PGR, VGR election. No, election. Choklo, choklo. Si non abangke, apor panhok iping pen, alanglitum nangthan ponsi kami, angtho road put alam nangthan ponsi, neli ning helo lasi, alangliphan si labangso mei abang, neli ahin pen, ipon pin. Aphansi Rongpi Sangho aphan choro pajirlo, lapen pini dak kachetong rong along ketheng keding atum, klengdun klengsarpo, riso nimso, pipo, purun dak kachetong, bidi suri kangchu kedo-an, song along songjapo songjapi kedo-an, amut ki kadokave aphan, khei amen pen kachinghon lapen kachesong akardom pajir-iklo, kardom. Nangtum kechengsi alam, nanglitum athengno kethan kangtung ke lahelo, non ilitum keng pen dambom sita pini kopi apotsi motor pen vangrong ma pulo tangte lahelo, ahokpet ke keng pen kedam pulo tangte hala ke isi asong pen keklem kedam isi asai angdeng si hala ke nangmanpo, sita non Karbi Anglong atomon abangke kadokave ta itum song dhormo, itum kitu keplang chepatinte pin pen party, chepatinte pin pen itum de-ok ADC ber atum an ke eklai bet don nangji pusi ladak si nangpathedunlo. Lasi, laso apotsi non itum walk kedam abangke pini dak Phuloni along ansi ingtonkoklo. Phuloni along ansi ingtonkoklo, lasi dak angri angdon si kethelang. Angri angdon si keme pusi daksi vanglo, lapen non eseng abangke hala walk abangke itum ingtonkokpo. Lahelo, abirta abangke. Athema kadokave ta chepatinte pin pen di itum, de-ok ADC ber atum an ke eklai bet si don nangji khei te khei pu apotsi non dak dak kevanglo. Lahelo. Lasi, don atum rap atum, pini lapuson apor keme, apor keme pusi neli pupo, haladak Karbi Anglong arlo pini keche kebi aso ko-an si nangkechan ma, itum along le pherang ko-an si kacherai ma, lake pini Karbi Anglong arat det ta chinilo. chinilo puvoiphit sita itum climate isivet aklam along itum vang thekthelang. Isivet aklam along itum vang thekthelang. Seta itum akorte hadak phoset pen kopuson lone itum angri isi angkon isi itum vang theklo. Lake kopai kemelo itum. Kopai kemelo lapuson ke nangparum theklo monon pike. Monon pike theklo. Lasi la non apor ahut, non avarsai ahut, itum akemang ke lake chun veng nangpo, pleng veng nangpo, thi kethi reng tereng. Thi kethi reng tereng, tovar itum matha un nangpo. Lapen kachesong pu ke lake joi kekelo, ta itum ke chechak un nangpo lake. Chechak un vek nangpo. Lapen kemang pleng vek nangji pulo tangte, halaso kemang keplengji aphan kopima kitu nangji ke itum tu hai nang. Epran ma kitu nangji, ivi ma kitu nangji, iphik ma, ing-i ma, ma kopima kitu nangji ke itum tu hai vek nang lake. Tu hai vek nang. Pirthe along ebang pulo, kopine eson, kopine eson kelongji aphan ke kopine eson padoi nang pu ke di. Kopine eson kelongji aphan ke kopine eson padoi nang pusi sar palam telo. Lasi, non laso kemang kechunji aphan ke itum kapadoi nangji ason dokok tahai. Seta kapadoiji aphan ke karjabi itum ke doi lake teyo. Dolo. Lasi, komatne khei aphan hijit nang, komatne khei aphan langsere nang pu kali de. Ili chibi nang. Labang ili chibi nang. Pini dak itum kachesong ke komatne khei aphan langsere nang, komatne khei aphan hijit nang pu kali. Seta itum akemang ke, itum alongle phelang komatsi aron de pen nangkacherai ma. Itum anvan komatsi aron de pen nangkacherai ma. Halatum aphan terek nangji, halatum aphan ingthan nangji ke ba. Lailo kemang ke. Lapen dak anuttin ta ning chibi nangji. Ilitum kachesong ke komatne areng sopop apot chot le kachesong kali de. Labang ning chibi nangji. Areng sopop apotsi chesong chot pulo tangte. Areng sopop apotsi chesong chot pulo tangte kopilo mangji ke. Lake hala areng komatsi apaso ma. Halatum aphan ne bruipo. Jail thap po jutkokpo lake. Jutkokpo. Lasi akemang ke la hala kali la. Akemang ke itum areng keso apot chot le kachesong kali. Akemang ke hala areng keso kopi apotlo so ke. Areng keso ke hala PGR, VGR along lo pen eviction claim nangji pu kachesong ajoine si areng keso ke di. Lasi laso eviction ke lahelo kemanglo. Claim vek nangpo eviction. Lahelo kemanglo. Ereng keso apot kali. Kopi apotsi ereng keso lo. Halaso apotsi pini dak itum kachesonglo. Lasi don tum ram tum. Itum chini nangji. Itum chini nangji pu-anlo. Karbi Anglong along keche kebe aphai nangkejang pu-anlo. Non neli than ingtung. Ereng keso nai nai adim konatlo. Dak Phelangpi along la tovar akok, tovar krongphli along ta aphrang ta KSA atum Karbi Anglong kangkir ahut, kangkir dam han bor-ilo halaso ta bike jangthu tengki thenglap lam det daklo. Ningkan pho throk thang daklo. Lapen chuhet lang dak Sukhanjan along. Karbi officer di, Karbi officer dar areng sopop, abi lisen. Daklo ke di, Sukhanjan along ke di. Daklo. Kopi apotlo. Non neli thanpo. Lake pirthe ke aphai ke-ong alik si kachedong don tum. Aphai ke-ong te nangdongpo lake. Bang aphai nang-ong munak te nangdongpo. Lasi aphai chepa-ong nangji lapen bang aron de pen kevang atum an aphan ke itum khang vek nangji lake. Aron alam si pulo. Dak Bokajan arlo, Bokajan arlo neli pulang, kadokave hadak aphai, kadokave population, arta ningkan 18 pen athak de, arta ningkan 18 pen athak an ke, Bokajan arlo ke kadokave bang 35,000 do. Bang 35,000 angbong pen, Karbi atum ke 800 vet. Haladak. Ahok. Bokajan arlo. Ahok. 2,000 ta pen dak. Kopi Karbi Anglong lo la. Kopi Karbi Anglong lo teleson ke. Itum si longri longpar ahemphu pute. Itum si laso Karbi Anglong ke ahemphu pute te. Kopi apotsi pini haladak itum 2,000 ta beng bedetlo. Laso apotsi aphan nanglanglo ke te. Bang aphai nang-ong munak pu apotsi aphan nanglanglo ke te. Seta don atum, itum ning binang nelang. Pini Karbi Anglong laso angdeng si dolang. Kadokave pangrumpet pen aphai chepangbar pulote itum si ong-lang ke te. Amut pangrumlo pulo tangte itum si aphai ong nangpo. Non la itum aphai ke-ong ahut si itum chepahai nangpo. Aphai ke-ong ahut si itum kemang chepachun nangpo itum si. Lasi dor atum, rap atum, non la aphai mo bang nangpa-ong munak arni inghong nanglo. Inghong nanglo. Non itum aphai ke-ong munak pu ahutsi dak PGR, VGR along penta eviction klem nangpo. Pachun vek nangpo. Non lo chipahai neng dak. La PGR, VGR along ta. Non le Karbi akhei atum dak itum chipahai thekthe pulo tangte, mo non aphi ke dak ke un-elo itum ke. Un-elo. Kachepahai pu neli pudam ke Karbi akhei aphansi pudam dei. Komatne manghuri. Karbi akhei aphansi neli pudam. Dak Phelangpi along jongsi itum non laso kemang ahut le itum pachundet un-e pulo tangte, itum le non kami maho. Non aphong le itum pachundet un-e pulo tangte mo ningkan 320 aphi ke un-elo. Dei, un-elo. Kopima keklemji non lo, non. Kopima keklemji ke non aphong lo pachun nangpo. Lasi non ingkoi arni, ingkoi arni chingvai nang pusi pulo, chingsai nang pusi pulo, chingvaidun nang. Kroilo chingvaidun nang. Seta ingkoi arni jongsi rat aning theklong, rat akar-i ateng, rat akemang ateng, jongsi council atum jongsi lamthe chipi thekthe pulo tangte, council ahem arlo pelo kachetong kechengpo. Lapen. Laso selo me karpo. Lapen kopima kepho nangji, kopima kachechak nangji, chechak jakpo. Seta akemang nangchun vek nangpo. Seta don atum, rap atum, neli puji pu abang ke, itum aning arlo ame akar hedi, sok pu name kacheplang bede. Sok pu name kacheplang bede. La elom so tho urpo, ame kar lutpo jutkok la kechokche. Lasi pini dak kachetong anuttin abang puta ning chipi, ning chipi ning. Nangli ning chesek lo hoi. Nangli ning chesek lo hoi. Laso akemang chunche tik ke adap ibu, adap ibu pu chesek lo hoi. Ining dingle nangji, ining dingle nangji jokta laso ame ke pamep longri, nangli ning arlo, laso ame ke pamep longri. Lapen mohet, Rongpi sangho ta pulo, kachechok pen kali, kachetheng pen kali, hormu kapaheno pen kali dei. Lake juta phrangji. Anuttin arju pamenon, kachechok, kachetheng, hormu kapaheno te juta phrang ko lake. Lasi lake jokta klemri, ingsamjin pen chesong nang, seta arjap thim nang. Ilitum ahem phutu nai. Anuttin chokjam, rejam, nijam pulo tangte lake lelelo lake dei. Lake lelelo. Lasi itum elam charju nangpo, iki charju nangpo, elam ede ekrai vet nangpo. Chekroi sar pensi klem nangpo. Lasi anuttin ta dak do-an atum ta aphan chiningrilo, itum elam charju nangji. Dei, elam charju nangji lapen kacharju, kachekroi ateng si dam nangji. Lasi neli ke-ong nang pupelo. Laso akemang plengple tik ke itum ke arjap thip nangpo, don atum dei. Ningrilo. Atu ningrilo. Arjap thip nangpo, akaprek tovar avelo. Akaprek tovar avelo lake. Avelo. Lasi compromise pu hedi, compromise pu. Hala kachekroi alam pen athak aber suntuk anu krang tang kachokchilo. Nangli kopima karlem, nangli kopima karlem, lake longvek nangpo pusi arlem thip nangpo. Lahelo itum kamatha nangji abang ke. Lasi don atum, rap atum, nelitum pini si kangton lang, mo hena thanlo pini kangtonkok athe abang ke, angri si lang, angdon si lang, angri angdon si keme pusi daksi nangchingrumdunlo. Kadokave thang chepatinte pining pini itum dak emahang chelangdinglo pulo tangte Karbi avi si kili pu ajoine si song aphan chi-o tekangkok si dak kevanglo. Angri si. Lasi non itum Diphu dam nanglang, haladak dam pen itum dak pherangke along kepang dak ning alam dak dolang, lasi nelitum pini dak pen vangjuilo, lasi nelitum vangjuiji seta pherangke along alam kethan patang lang, lapen kachesong abang ke itum dambom nangpo. Lasi pini dak kachetong abangphutin, abangphitin aphan ning aklong, ning aling tai pen choro si, chardom si, lamthe pachikoklo, kardom. Choro parpiklo, ilitum kachinghon nai, akhai sir, Angtong Ingti Kathar, alangli amethang aphan chematha thepin pen, chepe bihek pen, ilitum